Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan kami di channel Seka Kumen 97 Sopa Sagi. Nah, Bang Geng. Malam ko manga, Geng? Ka mangango je duo kan? Badendang lah malam ko. Mato ngantuak, Bang. Mato ngantuak lah, badendang lah, bia. Ndak, awak kan manyanyi, kalau balagu badendang ko ndak masalah lah, Geng. Geng kalau manyanyi, nampak dah, Pak? Mambawa makna ka parasaan. Kalau sadiah lagu, ha, aia mato mailia. Ha, tu nampak dah, Pak? Kau perlu hibur lah malam ko. Kini apa lo ni, kan? Laki nak malam kini, ya? Ya, lo. Aduh, indak dapek. Ado dapek. Iyo. Tapi kan kok nonton lah, urang ko kan ndak ado nan tasingguang kan. Ndak ado. Gara-gara di balon, eh. Ah, terlalu hilang sikit balon. Lanjut, lanjut. Alah. Kita akan nyanyikan sebuah lagu, Angin Malam Dendang Saluang, ya. Selamat mendengarkan. Angin malam, sampaikan salam den pakenyo. Angin lalu, bisiakan hati den nan rindu. Indak kuaso den ai manahan, rindu lah lamo nan den tangguangkan. Rasa diri dek manantikan, sakian hari, sakian bulan. Angin malam, sampaikan salam den pakenyo. Angin lalu, bisiakan hati den nan rindu. Aman, Geng? Aman. Aman, aman, batua, Bang, iya. Adiak jauah, denai pun jauah, ka denai cari di ma alamatnyo. Adiak rindu, denai pun rasa, di mimpi sajo kito basuo. Angin malam, sampaikan salam den pakenyo. Angin lalu, bisiakan hati den nan rindu. Hei, hei. Alah, mulai timbul artinya. Alah. Lah, lah mulai ya? Lah mulai gila ke belum? Iya. Lah ya? Ya, lah, suruh dia, dia mimpi, yo. Adiak jauah, denai pun jauah, ka denai cari di ma alamatnyo. Adiak rindu, denai pun rasa, di mimpi sajo kito basuo. Angin malam, sampaikan salam den pakenyo. Angin lalu, bisiakan hati den nan rindu. Indak kuaso denai manahan, rindu lah lamo nan den tangguangkan. Rasa diri den manantikan, sakian hari, sakian bulan. Angin malam, sampaikan salam den pakenyo. Angin lalu, bisiakan hati den nan rindu. Oke. Habih lagu, Geng? Habih. Tambuah, tambuah. Kiro-kiro angin lalu tu bisa manyampaian salam? Raso bisa, Pak. Lalu ka paja siko. Tu samo jo angin lalu namonyo. Kadang mah yo dalam mengungkapkan raso-raso sayang, cinta tu, nah, kadang-kadang agak balabihan lah, bukan? Oh, itu. Agak sudah urang mudo-mudo agak lebay kan. Iko tambuah lah. Tambuah, Pak. Takana Sumudo deh ko. Nah, maulang Sumudo kan ndak mungkin lah. Oh, ndak mungkin. Mungkin. Cuma mangana-ngana aja. Mangana duduak di baduo di bawah kamsang. Nah, namo punyo, masih punyo pikiran kan, tu ado memori kan. Sadiah nah ungkup, Pak, ya. Itulah. Jadi, kok ado nan pernah bakawan jo Abang Sugeng Bule, ya. Jan maraso bungo-bungo lo. Ya. Cuma kenangan masa lalu kecil kan. Cuma ingek-ingek lah, ya. Ah, kini Pak, ndak duduak yang joget dah. Ndak lapeh goyang tu, Pak. Ha. Tagak lah, eh? Tagak bae. Bagoyang satu itu. Lapeh ya. Lapeh. Iya, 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 iya. Ah, goyang sih kuat, Pak. Kalau batamu jo seseorang nan awak cintai ni kan, pasti irok darah saya. Ah, ya udah, Bu. Langsung nak lari tuang keluar. Langsung lari. Iko ya. Itu lagu kini banyak. Batamu darah tasirok itu lagu kini. Ndak sirok dah, ya, dah. Awak kini ndak dah. Dulu yo. Ah, oke, kakak sekalian, Batamu Darah Tasirok. Selamat menyaksikan. Oi, sajak mulo kito batamu, ati di dalam lah babungo-bungo. Angin lalu sampaikan rindu ka adiak surang nan den cinto. Angin malam sampaikan rindu ka adiak surang nan den cinto. Tiok batamu darah tasirok, apokoh sabab nan jo karanonyo? Malam tibo ndak namuah lalok, paniang denai nan dibueknyo. Malam tibo ndak namuah lalok, paniang denai nan dibueknyo. Oke. Goyang sampai malam. Yuk. Oi angin malam, eh malam, sampaikan pasan, tolong katokan, denai ko nan sadang rindu. Tolong katokan, denai ko nan sadang rindu. Siang malam dimabuangan, bilo maso kito batamu. Siang malam dimabuangan, bilo maso kito batamu. Oi, sajak mulo kito batamu, ati di dalam lah babungo-bungo. Angin lalu sampaikan rindu ka adiak surang nan den cinto. Angin malam sampaikan rindu ka adiak surang nan den cinto. Malam tibo ndak namuah lalok, paniang denai nan dibueknyo. Malam tibo ndak namuah lalok, malam tibo ndak namuah lalok. Oh, stop. Aduh. Ndak talok mato. Ndak talok mato lah. Ah, duo lagu taloknyo. Oke, kawan-kawan sekalian, mungkin itu saja dulu persembahan dari kami berdua, Aiman Sultan Mantari dan Bang Sugeng Bule, Bule Kampuang. Nah, kita doakan rekan-rekan semua dan kita semua lah, pokoknya kita berada dalam keadaan sehat selalu, lancar segala urusan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kita juga mengucapkan, geng, ya, selamat menyambut datangnya bulan Ramadan, geng, ya. Ramadan. Nah, jadi mudah-mudahan puaso awak lancar tahun ko. Nah, ndak ado nan bolong, ya. Itu bolong ndak? Banyak nan bolong. Banyak nan bolong. Ndak ado. Insya Allah, insya Allah ko Ramadan ko, insya Allah ndak ado yang bolong. Ndak, sabananyo awak ndak tanyo puaso yang bolong lah. Nah. Sabananyo bolong ndak nyo, Pak? Iko kan. Sampai jumpa di lain waktu, lain kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.